kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa nĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 4, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, twamba kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũteti kwĩkinyĩa mathikonĩ ma Konzolo Mũnyao, ũlei wĩtũla mũtĩ Ruto nũndũ wa ithokoo sya ũsakũani mũnini, nake Mũtũa ayuĩsw'a ũkemi wa one term. Mũnini wa President Kithure Kindiki kwenda amũika matumany'e mũuo na kwĩthĩwa na ũũmwe. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwambĩĩsya kĩsese kya maũndũ ma mĩtandao Mavoko. Na ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Kamuwongo kũthi kandũ ya Kũtana wambĩĩa kũseũvw'a wĩkĩwe lami. Vilingi wa maũvoo. Tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ũvilingi, ĩkũlyo ya mũthenya wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndĩna ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩna ũw'o na umĩlu mwakanĩ wa 2027? We nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndĩna ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩna ũw'o na umĩlu mwakanĩ wa 2027? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na watũma ũtũmani ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ no ũtũme ũtũmani ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube. Twambĩĩe. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kumana na ithokoo ila inakũsĩĩiwe ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnini kyumwa kĩvĩtu. Maineenea mathikonĩ ma ũla waĩ mũyumbe wa Mbooni na ĩngĩ minista wa tene Joseph Konzolo Mũnyao ũtũinĩ wa Ngilũnĩ kũya Kalawa, Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, atongoi aa ĩngĩ nĩmaweta kana nzama ya ũsakũani IEBC ĩyĩsa kũĩkĩĩka kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnene mwakanĩ wa 2027. Kavindanĩ kau, atongoi ma silikalĩ, e vo minista wa ũthũkũmi Alfred Mutua, nĩmekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ĩtina wa ene nthĩ kwina mwalĩ wa one term, kavindanĩ kala Mutua ũkũnengana ngethi sya ũkiakisyo sya President Ruto kwĩ mũsyĩ wa mũtũtia Konzolo. Angelina Musee nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Nĩ kyathĩ kya mathiko ma ũla waĩ mũyumbe wa Mbooni Joseph Kilonzo Mũnyao, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ e na ũkũũ wa myaka 85, vala wathũmũsw'a mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Ngilũnĩ Kalawa, kauntinĩ ya Makueni. All that you did for me. Because with all the people you helped and all the things you did from here, Kalawa, Ukambani, and the whole of Kenya, you found time to be a father. And not just a father, a father who was just special. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na atongoi angĩ kuma ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmooneka maimĩtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũlikĩlĩĩla na kũothothea nduthi na ũkengani ũsakũaninĩ mũnini na ũla ũnavĩtie kyumwanĩ kĩvĩtu, vala yu maweta kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ndyamba kwĩkwatw'a nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. So we are so happy they brought out their very worst in these recent by-elections. We now know their game plan. There are no other games to play. And this country cannot be like any other country. Our brother, our senior brother, Governor, Professor, because Professor said the students are telling him they don't want Kenya to be like Tanzania. Kenya will always be Kenya because our young people have an inspired progressive revolution, not only in the continent, but the world over. And they've been watching. And you cannot steal for them. They're still very angry at Bishop. You need to own them, because they even had issues about the church, on corruption. When a president comes and says, "I'm giving you 120 million shillings," and we know his salary is just under 2 million, obvious, obvious. The democracy that Munyao fought for with Kibaki and his team, the team that brought the second liberation in this country, the team that brought back multi-party democracy at a great sacrifice, that democracy is in great peril if we cannot allow free and fair elections in our country. Then the democracy that we now fought for is in great danger. O na wĩ o vo, minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua, na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kumya ũneeni wake ĩtina wa ene nthĩ kwambĩĩa kwinĩĩa one term, vala ndongoi sya kĩndĩni syalasimĩka kũlikĩlĩĩla katĩ na kũkilĩlya ĩkomano. You know, we have to end this culture of violence. Siasa, wacha niwaambie watu, wacha niwaambie. Unaona hawa wanapigana hapa hapa. Wanapigana hapa kwa microphone, usiku wanaongea na simu. Nyinyi mnachimbana hapa, kesho yake mnaona wamefanya handshake, wanakula pamoja. Na nyinyi mliumia hapa. Ni sawa, lakini nasema jambo la muhimu, jambo la muhimu ni kuonyesha kwamba kuna nidhamu. Mheshimiwa Kalonzo, watu wako wanakuaibisha. Atongoi ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, Profesa Kivutha Kibwana na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa. The politics we saw in the by-election should be condemned with all the voices. Kwa sababu violence cannot become part and parcel of our election process. Both government and opposition, I now am a teacher and I work with young people and I listen to them. They are saying, both sides of the government, that they don't want Tanzania to happen in 2027. And it is the responsibility of both sides of leadership to make sure that that doesn't happen. Violence during election time is a terrible violation of the electoral laws. It actually defeats the essence of the constitutional right to vote. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o kĩwanzanĩ kya ũteti nĩ kana mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwaweta kana kyama kya Wiper kĩna ũtonyi wa kũũngamya ateti kĩla vandũ vaa Kenya, na vai vata ene nthĩ kana ateti ala meenda ivĩla sya ũsakũani ũkĩte wa 2027 makatelemaa kana kũatĩĩa ndeto sya ateti angĩ. Ndaka easya kana kyama kya Wiper kũvikĩĩa vau nĩkĩtĩkĩlĩkĩte kumana na mũũngamo mũlũmu na ũĩkĩĩku na ateti kuma mbaĩ ila ingĩ mena ũthasyo wa kũkwata mbau kyama kĩĩ kwĩthĩwa kĩnonanisye vinya mwĩanu nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wodinĩ ya Mumbuni North. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Takaweta kana vaa Kenya maũndũnĩ makonetye kĩũteti vai na mĩvaka, na kyama kya Wiper kĩna ũthasyo wa kũũngamya ateti kĩla kona, kwĩthwa kĩna vinya mwĩanu wa kĩũteti o ta syama ila ingĩ. Nyie nĩkũlya andũ maitũ maikethe mayĩkĩwa ũtulu nĩ mũndũ vandũ, na ivĩla syonthe 2027 siketha syĩ mbingũe, sya Ilovi, sya Ũkambanĩ, na sya nthĩ yitũ ya Kenya. Vai limit. Aĩ aĩle kwĩtya kĩvĩla kya Ilovi. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ mũtongoi na kyama kitũ is a national party. Kwoou o na vu Ilovi tũketha na tũũngamĩtye kuma governor, senator, women rep na MCAs. Kwoou vai ivĩla ĩĩ mũtonya kwasya kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ve ivĩla wathũkĩte. Aiee! Mũtongoi witũ nĩtwĩtha twĩ in constant touch nake, na ivĩla syonthe Akamba maitũ na mũndũ w'onthe, ethe nĩ Mũkamba, ethe nĩ kabila myaũ, ivĩla isu iketha syĩ open. Kwoou ũkai mũlike kyamanĩ kya Wiper na mũyĩtye ivĩla syonthe. Ĩngĩ kana ateti onthe no nginya makathĩe ngalĩko ĩla yoo na kũthũkũma me ũmwe, na mũno ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Aikũlya ene nthĩ na ateti kũendeea na ĩyumĩlya kũkwata mbau kyama kya Wiper. Na kĩla mũndũ ena freedom ya kũneena kĩla ũkwenda. Kĩla kĩnaneeniwe nĩ mũtongoi ũsu ũngĩ wa kyama kyu kya DCP, tĩthũkũmanaa mo. Na nengĩ kĩla mũndũ aĩle ũkathĩĩwa mbalasi ĩla yake, o kĩvuku ũla wake. Ũsu ekathĩĩaa kĩvuku ũla wake, o ndaasya ũu, naitũ ta andũ ma Wiper, tĩkathĩĩa kĩvuku ũla itwĩtawa wa Wiper. Tĩasya ivĩla isu syonthe nĩ nthei, na tume ithyonthe. twĩtye ivĩla isu na tikiti isu. Kwoou Mũkamba wĩ kĩla vandũ, na Mũkenya wĩ kĩla vandũ. Kyama kya Wiper is a national party, and we encourage you people to come, register and join, and you sell the manifesto of this party. Kwĩ ona kĩĩ nĩweta kana ũsakũani mũnini wa Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ũnaĩ ngelekany'o nzeo ya vinya wa kyama kya Wiper na kwĩthĩwa kĩtonya ũngamya na kũsinda ivĩla kĩvathũkany'o va Kenya. Kĩko kĩla tĩnakũnie Mũmbũnĩ, jumla kĩkwata mbaĩ ya Mũkamba. Na sasa ndiasya andũ ma Mũmbũnĩ North, nĩtũnakũnie kambeini nenyu nesa. Na ta mwĩsĩ vala nthĩ yĩendete, mwookĩla na mweeyunya na mwooka mwakũnĩa Kisoi, Anton Kisoi kula, wesa ĩthĩa nĩtwamanya kyama kitũ kya Wiper nĩkyaũngama nesa. Nĩendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, mũndũ w'onthe wĩsĩ ndaũngamĩte na mbaĩ ĩsu yitũ ya Mũkamba ndaĩle kũnengwa nafasi ya ũtongoi. Mbaĩ yonthe na nthĩ yonthe ĩsyaĩtye mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩno. Na andũ ma Mũmbũnĩ nĩmanatwonisye mwelekeo, matwonethya twaĩle kũnenga Kalonzo mwanya na tũimũnenga ndaĩa, na margin ĩla twĩtiĩte namba ilĩ nayo yĩ kula almost 1083. Difference na yĩ nzeo mũno, difference ya mũndũ ũtathi kotinĩ. Aikatha kyama kya Wiper nĩweta kana kĩina ũlũsani na mĩtalatala ĩla yĩvo nĩ myaĩlu kwondũ wa kũtongoesya nthĩ ĩno. This is a party which has shown that it is a corrupt-free party, a party which believe in equality, and a party which has a good policy to transform the economy of this country. Because previously we have been hearing our party leaders saying this is a party which encourage a 24-hour economy. No any other party in this country has come up with such a policy. Mũtongoi TV, kuma Tala Matũngũlũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Twauma kwa Mũtĩsya, tũthi kwa Nzei David, vala ũkũtũelesya kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana mũuo wa nthĩ nĩ kĩndũ kya vata mũno, na kĩtuminĩ kĩu akũlya amũika kũtumany'a mũuo na kwĩthĩwa na ũũmwe kĩla ĩvinda, ona kwethĩwa na ivathũkany'o sya mawoni. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 22,776 ma kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma kĩũvundi kana maũndũ ma ũiiti kya KMTC kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kindiki ĩngĩ nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwamakũlya amũika kũĩkĩĩthya mũuo na kwĩka ũla waĩlĩte, o na kavinda kala veethĩwa na ivathũkany'o sya mawoni, aiweta kana mũuo wa nthĩ nĩw'o kĩndũ kya vata. Mimi nawaomba vijana wetu tuendelee sana sana, sisi ambao tumepata taaluma, tupende nchi yetu, tupende taaluma yetu, we behave like professionals. Na mimi nataka kuwauliza vile tutajenga taifa tukiwa pamoja. Changamoto ambazo tuko nazo kama taifa tutaendelea polepole kuzishughulikia, ili hali jambo la muhimu ni kuweka uzalendo, kupenda nchi yetu, na hata wakati kuna tofauti za kimawazo, tunazungumza kama taifa, tunaelewana, tunasikizana, ili tuweke amani na tuweke uthabiti wa nchi yetu. Kindiki ĩngĩ nĩwakathĩĩe matambya ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, ala yosete kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti vala vonthe ũĩ. This is the first administration to employ, equip and deploy a grassroots primary healthcare workforce, 1,007 community health promoters spread in every village in Kenya to support families at household level to access essential healthcare. Aineena kyathĩnĩ kya 94 kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a ma KMTC, Kindiki nĩwamaĩkĩĩthisye amanyĩw'a kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mũvango manzĩsye kũkwata mĩkovo ya HELB kũmatetheesya masomonĩ, ayasya kana silikalĩ nĩkũandĩka alimũ mbeange ma KMTC kũola ũnyivu wamo ũla ũendee kũkũsĩĩwa. Serikali imesikia hilo ombi, na mimi naenda sasa kusanya wale ambao wanahusika, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa afya, waziri wa elimu. Wiki ijayo naenda kukutana nao ili tuwapatie jibu, kwa sababu mimi najua ya kwamba na nimesawishika ya kwamba wanafunzi wa KMTC lazima tuanze kuwasupport kupitia HELB. wale wakufunzi ama wahadhiri hawatoshi, na nimeambiwa ya kwamba mnahitaji wahadhiri zaidi kama 1000 kwa sasa, tukiendelea mbele. Vile vile, nataka niwahakikishie ya kwamba mwaka huu tutaongeza wahadhiri wa KMTC na wizara itapewa mwelekeo ndio tuanze kuwatafuta na kuwaajiri wahadhiri zaidi ili vyuo vyetu vya KMTC viwe na mafunzo bora ya hali ya juu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mafundisho kwa bidii na tume. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya walani wa kũvingũa kwa kĩsese kĩ mwanya kya amũika kwĩvundĩsya maũndũ ma mĩtandao kana digital hub kũya Mavoko. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana Wavinya nĩwaelesya kana nũkũendeea na kũkwatĩanĩa na ene ianda angĩ kũĩkĩĩthya kana amũika kuma kona syonthe sya kaunti ya Masakũ na ala mate na maũtũĩka na masomo ma kwĩana nĩmakwata masomo na mawĩa. Nĩ ĩtambya yĩla yathokw'a vanene nĩ ene ianda me kĩvathũkany'o ala maendee na kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maũndũnĩ ma kũkĩlya amũika. Dan Mwongela nũvikie Mavoko na atũma ĩ livoti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena vaa kĩsesenĩ kĩĩ, na kĩla kyavingũwa kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaelesya kana wendi wake nĩ kwona amũika ala methĩĩtwe maimantha mawĩa mũno makwatĩte maũtũĩka ma ũtonya kwĩyandĩka, na ĩvindanĩ yũkĩte kwĩtha matonya ũthũkũma ona mawĩa ma mĩtandaonĩ. This is very important for the young people because this is the future. This is the now and the future. Hawa hawajui kulima. Sasa ile kulima yao ni kompyuta. Na lazima we must look at our youth and do everything that we are doing according to their needs, not our needs. In Machakos County, we have decided to tailor anything to do with the youth according to their needs. Last year, we trained 400 on digital, 400 on boda boda licenses, 400 again on driving. We also trained 1,000 youth on Machakos Youth Service. You saw that, and we gave them equipment to go and start work. And we also have training in our VCTs. When we combine all the numbers that we trained last year, it would come to over 4,000. This year, we are taking 1,400 youth. So for me, investment is not about roads, electricity, water, hospital. No, the biggest investment one can do is on human resources, on this young, the youth of this country, because they are many, they are more than 75%. If we don't keep them busy, you know they are very energetic, very energetic. Their minds work 24/7. Nĩ ĩtambya yĩla yakathĩĩwa mũno nĩ ene syanda me kĩvathũkany'o ala maendee na ũkwatĩanĩa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwaĩlya kũmantha myanya ya mawĩa o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. So last week we were conducting a WhatsApp interview survey, even with our young residents here in Machakos County, and they told us four things that were impeding their ability to find work. Number one was access to jobs. Where do I find them? That was one of the questions that they posed to us. Number two was, how do I curate my CV? Number three was, how do I prepare for an interview? And number four was, how do I build confidence to show up appropriately when I do get an interview so I can close and get this job? And so what this partnership entails is that we are providing our young people with the full tools that they need in order to secure a job. So with us, in partnership with the county government of Machakos, that means that any young person looking for work, come to this job center. Any young person who doesn't know how to create a CV, come to this center. Any young person who is having a challenge when it comes to interview preparation, come to this center. We will help you. Mnajua kwamba this is the first of its own in the entire Machakos County. Na tayari wanafunzi wa kwanza wameanza kufundishwa. That's mean by January next year, zile company ambazo ziko, because we have, this Athi River is an industrial town. Population ni kubwa, companies ni mingi. Zile companies ambazo zitahitaji manpower ambao ni ya kupitia mambo ya dijitali, computers, mi nawaomba, msiende kutafuta watu mahali ingine. You get connected to this digital hub, mpate watu ambao watawasaidia. We have good teachers here who are competent. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Athi River Digital Hub, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ twĩũkũlĩtye ĩũlũ wa kana we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei ũndũ mekwasya kana maina mũĩkĩĩo na nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kũtwaĩsya ũsakũani wa ũw'o na umĩlu ũsakũaninĩ wa 2027. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, IEBC belongs to Ruto, nĩ Sebastian Sila, nĩ o vaa ngalĩko sya Kanairo. Nake ũngĩ easya atĩĩ, hapana, Mũtongoi TV, watu wa upinzani wakiongozwa na Stephen Kalonzo hawafai kungoja IEBC kusema ukweli juu Ruto atapeana hongo ili atangazwe kama mshindi. Ni Joseph Mulwa kutoka Nũũ Mwingĩ, Nũũ, kũya kauntinĩ ya Kitui. Na ũngĩ ngalĩkonĩ ya Facebook wĩtawa Mũtongoi Pato yasya, ĩĩ nũkwĩtĩkĩlana na atongoi asu ma ũlei, na yasya vena thĩna na nzama ĩsu yĩna ũlũsani ĩvetangwe vyũ, na vesa kũa nzama ĩngĩ ĩsu twĩsĩ nesa nĩ ya Ruto, na Kalonzo nĩwawetete tene, na no Ngai ũnatethisye vaya Mũmbũnĩ walai. Keka ũsakũani ũsu nĩ wa w'o wĩtha Kĩsoi anasindie na kula mbingĩ mũno. Ũsu etawa Mũtongoi Pato, ngalĩko sya Kahawa Sukari, kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Naku wĩasya ata? Nĩngũsoma maũtũmani maku o tũendee na ũvilingi kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya nĩ ũtanu kwa ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kamũw'ongo kũthi kandũ ya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ North ndambũkanĩ syoo kwa kwĩthĩwa lelũ ũũ ũendee na kũseũvw'a wĩkĩwe lami ĩtina wa President William Ruto kũũvingũa matukũ 13 mweinĩ mũvĩtu. Ene nthĩ yu measya kana kũseũvw'a kwa lelũ ũũ nĩ kũkwaĩlya maũndũ ma ũkui ũtandĩthya katĩ wa maũndũ angĩ. Maiweta kana nĩmanathĩnĩa lelũnĩ ũũ mũno ĩvindanĩ ya navu ĩtina, na vala atwai ma bodaboda na ngalĩ malasimĩkaa kũseũvya ngalĩ ii kĩla ĩvinda na yĩngĩ maitũmĩa nzĩa ndaasa kũtwaĩĩsya kana kũkwatany'a Kamũw'ongo na Kandũya katĩ wa isio ingĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Amwe ma ene nthĩ na ala matũmĩaa lelũ ũũ wa Kamũvongo kũthi kandũ ya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ maineena nĩmaweta lelũ nũndũ naĩ mũthũku mũno, na vala manatũmĩa masaa maingĩ savalĩnĩ, o ũndũ ũmwe na atwai ma bodaboda na ngalĩ kũnyamaya lelũnĩ ũũ. Lelũ ũno ngwona ũendee, nũndũ ũnatw'ĩke nũvingũa na waka wavingũa, nĩtũkwona ũendee w'o, na twĩna ũkika kana nũvika vala ũnakwete kandũ ya. Kĩla kĩvo tene kũmĩthwa neĩ na thĩna vyũ. Nũndũ vano, kuma Kamũvongo kũthi kandũ andũ natũmĩaa ndatĩka around ta ta mbaũ, wĩna kivikivi. Ĩndĩ oyu kĩla ũkwĩkĩwa wĩthĩaa no ndatĩka 15 kũvika Kandwe. Kwoou kĩu kĩndũ kya mbee, alavu yĩla ũkwona wathi wakomanĩsya vala Kandwe, ũkwatane na ũsu ũngĩ umĩte Kyuso, kũthi Kyuso ũkethĩaa ne laisi. Nũndũ tũneethĩa challenge mũno kya ngalĩ. Mũndũ aneekĩe probox yake vano, ũneethĩa amĩtile ayumini kyumwa kĩmwe. Ũtulĩkanga. Ngwana matũmĩe lelũ ĩla ĩngĩ, lakini. Ĩĩ, kwa ĩvinda kũthi o ĩla ĩngĩ mũndũ ũkwona nĩwatwaa ngalĩ garage. Yu lelũ ũũ ũtambĩte kwĩkĩwa lami, nĩũnatwaa sasa atwai ma mbonda mbonda asala mũno. Yu ene nzĩ aa measya ethĩwa lelũ ũũ nĩũseũvw'a na kwĩkĩwa lami, maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya makaĩla mũno kĩsionĩ kĩĩ. Na kwasya valavala ethĩwa nĩ kwĩkĩwa lami, ũkethĩthya andũ ma vaa Kamũvongo twatetheka mũno. Kĩndũ kya mbee nĩ ũkũvingũa business kuma ngalĩ sya Syĩkuru na Kasee, o na taoni ya Kamũvongo ĩkandevelop mũno. Kwoou nĩngwenda ũtũnga mũvea kwa woni ũla wĩthĩiwe wa tũseũvĩkya valavala. Na ĩndĩ yu mathĩna ala tũũkwata mũno mũno na andũ aa makwĩnzĩa valavala namo nĩmokothaa kũlika mĩũndanĩ kwa andũ o na matamakũlĩtye mawoni makwananga, na ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũvanda, twĩ na mazao mũũndanĩ, motũlangaa ĩmakonisinde kau. Ũkekĩwa lami, ũkethĩa ana mbonda mbonda matetheka, na ala me ngalĩ syoo private, ũkethĩa o nao matetheka, na ũkui vile vile ũkethĩa wĩ laisi. Na ũkethĩa vandũ mũndũ anaendaa aikua masaa ta 2, kana ĩsaa ta 1, ũkethĩa itũmĩwa ndatĩka o ta 30. Kwoou ithyĩ ta andũ ma area ĩno, o na ala mamĩvĩtĩla, tũkatũnga mũvea mũno. Kavindanĩ kau, ene nzĩ aa nĩmongela na ũkũlya waki wa lelũ ũũ ũkalatwe, na ĩngĩ makũlya ateti kũlea kwĩkĩa ũteti wakinĩ wa lelũ ũũ kwa kwĩthĩwa ũmanyamaĩtye kwa ĩlungu yĩasa. Inyie ngakũlya nakya, tũtw'ĩkĩte twavika mwaka ũla ũngĩ wa 2026. Lelũ ũsu mwei wa katano ũũ ũkethĩwa wĩ mũthelu, wĩthĩa kĩndũ kĩ kĩseo nũndũ wĩthĩa maendeeo mokanga karibu, wĩthĩa moka vakuvĩ. Nĩ maendeeo. Na maendeeo maĩsĩ siasa, maũkaa kũtethya o mwene nzĩ e wa kyama kĩĩ kana kĩla kĩngĩ. Nĩ kĩla ndonya ũkũlya atongoi no masapoti o ũndũ. O na ethĩwa meũsapoti ala matongoetye, lakini ũndũ ũũ tũkwĩkwa nũndũ mũseo, tũtaĩlĩte kũũvinga, nũndũ no twekala myaka mbingĩ mũno kuma yĩla nyie nasiwe vaa weethĩwa valavala wĩ lami. Na yu lami nũkwĩkĩwa, na asu nĩ maendeeo. Kwoou tũtakwĩkĩa siasa sya ũũ kwĩkĩa nũũ ndakekĩe anga twĩ wendaa, ithyĩ twaĩlĩte o kwĩtĩkĩlana tũnengwe lami, na ĩndĩ asu nĩmo metawa maendeeo. Na maendeeo mai mĩvaka, mai kyama. Maendeeo matethasya mwene nzĩ, o na ethĩwa wa kyama kĩva, ithyonthe tũkatetheka. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma lelũnĩ wa Kamũvongo kũthi Kandwea, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twauma kaunti namba 15, tũthi kaunti namba 16. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla MCA wa Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, yĩ ngwatanĩo na ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩmakwatanie na menza ndovoi sokonĩ wa Wamboo kũya Masinga. Mũlati ũũ na ũla ũtũmĩe kĩmanza kya silingi milioni 2.7 wĩthĩwa ũinyaĩĩkya kĩw'ũ sukulunĩ ila syĩ vakuvĩ, sivitalĩ na sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla kĩũtonyethya ene nthĩ makwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa. Ben Mark Mũsaũ na ĩlivoti. Ene nthĩ sokonĩ wa Wamboo kũya Kalakala Masinga yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ikundi ya I Love Africa kũmenzĩa ndovoi sokonĩ ũyũ. Kĩw'ũ kĩĩ kĩkwatĩw'a kũnyuwa sokonĩ, masukulunĩ, o vamwe na sivitalĩ. Kĩw'ũ kĩĩ, ĩla engineer mookie mathima vaa na menza, ve kĩndũ Ngai ũnatwĩkie andũ ma Wamboo, ndĩsa naĩ mwĩsĩ. Kĩw'ũ kĩĩ kĩnaumie cubic 13. Cubic 13 syĩthaa syĩmaanisha, ĩĩ nĩ ya 20 kana nĩ ya 10? Cubic 13 yĩthaa yĩmaanisha ĩtangi yĩĩ yĩmwe yĩkausũaa na ĩsaa yĩmwe. Yĩĩ, kĩw'ũ kĩla kĩ vu nthĩ. Ĩtangi yĩmwe, yĩĩ ĩsaa yĩmwe. Kũmaanisha twethaa sua masaa 10, tĩkethaa tũtonya kusũsya matangi aa 13. Kĩw'ũ kyu andũ ma Wamboo mwĩmina. Tũtaĩte sikũkũ. Sukulu witũ wĩthaa kĩw'ũ, secondary yĩthaa kĩw'ũ, sivitalĩ yĩthaa kĩw'ũ. Na vaa soko kĩw'ũ kĩtha kĩ kwa wingĩ. Nĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ aya, ĩtina wa kwĩtha manathĩnanasya na ing'ang'i na nguũ silanganĩ wa Masinga kavindanĩ kala manaendaa kũmantha kĩw'ũ. Wamboo ĩĩ yonthe kuma, ona kuma Ũvainĩ kĩw'ũ kĩĩ no kĩkanyuwa Ũvainĩ. Tiw'o nĩngĩ? Na kĩinyuwa region ĩĩ yonthe ĩ vaa Kalua na vala vangĩ. Tĩtheetye. Na nyie nĩĩtha nĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheanĩsya nenyu kũthengeesya kĩw'ũ kũu mĩsyĩnĩ kwitũ. Thank you, mũnene. Yu eka vaa sokonĩ. Tĩkĩnyuĩe kũ? Kũu mĩsyĩnĩ. Na ũndũ ũsu nũtonyeka. Andũ ma Wamboo tũmũkũnaa kula, nĩngĩ mambĩĩsya ũkũna ũmũnthĩ. Tũmũkũnĩte kula mbingĩ. Na ala mwendaa ũkũnĩa tu atongoi. Na mwĩona twathi level ĩngĩ na mũtongoi ũyũ wĩtawa Mwanthi na ngavana wa vinya ĩndĩ. Ambona ata? Ĩsu ti level ĩngĩ. Ĩla mokie matwĩa nĩmenda ĩkĩa project ya kĩw'ũ, twaĩ na mheshimiwa na atwĩa tũke Wamboo na twooka. Na twaisya na twona kweli vaĩ na thĩna. Kĩla kyamakwatie mũno vyũ kyakwatie Mama Lee, nĩtweeiwe kana kũũ kwĩ thĩna mwathi kĩw'ũnĩ. Ũsĩnĩ mwĩthĩaa ing'ang'i na nguũ. Na kyu kyo kĩla kyaĩ kĩnene vyũ kyatumie vaa tũyũka, ewie endeew'a mũno nĩ kũsũvĩa andũ meke owa nĩ ing'ang'i na nguũ. Na ĩndĩ twaandĩka ripoti nzeo, yathi ya approviwa, na mbesa sya approviwa, na yavandĩwa na silingi milioni 2.7. Kwĩanana na maovisa ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, kĩw'ũ kĩĩ kĩtha ungu wa ũũngamĩi wa kambuni sya kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ, na kĩkekatĩw'a kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ mĩsyĩnĩ woo nthĩnĩ wa mũkondo wa kelĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩĩ. County government ya Masakũ ĩla ĩtongoew'e nĩ ngavana Wavinya, yĩ kambuni syayo sya kĩw'ũ syĩtawa syĩ nthĩnĩ wa kĩla area, na nĩsyo itũmĩkaa kũsambasya andũ kyaũ? Kĩw'ũ. Na nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ kĩthwe kĩ sustainable, na ala me vaa twakwatĩanĩie kĩw'ũ ĩla twaĩ vo Zyolongi, model ĩla ĩvo nĩ kana kĩnenganwa nĩ kĩũka kũdistributiwa nĩ water company. Nĩkĩ? Nũndũ no mo me moka manengetwe license ya ũkũna wĩa ũsu nĩ silikalĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsyoka kaunti namba 15 nĩ kana kũawa kwa mũtandĩthya wĩ nguma kuma sokonĩ wa Kabati, Kitui West, David Ngii, syumwa itatũ mbĩtu nĩkwookĩlya makũlyo ĩũlũ wa kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ, ene nthĩ na atongoi mayenda matambya ma mĩtũkĩ kwoswa kũsũvĩa mathayũ ma atandĩthya. Aineenea mathikonĩ ma mũtandĩthya ũũ, seneta wa Kitui Enoch Kĩoo Wambua nĩwakũlya silikalĩ ya Kitui yĩkĩe kamera sya CCTV sokonĩ wa Kabati kũtetheesya kwĩkĩa mbĩnĩ mang'endilĩ ala methĩĩtwe maivithũkĩa atandĩthya. Kyalo Onesimus nĩwavika Kabati na atũmbanĩsya ĩ livoti. Sokonĩ wa Kabati nĩwavũrwa nĩ kyeva kĩnene kavindanĩ kala mũsyĩ wa David Ngii ũkũmumaasya ĩtina wa kũawa kĩnyamũ nĩ nzangili viasalanĩ wake ũla wĩ sokonĩ wa Kabati. Kyathĩ kĩla kya kũmumaasya kyalyũka na kũtw'ĩka kyathĩ kya kũmantha ũsũngĩo wa kũkĩlya iwango sya ũsesei sokonĩ wa Kabati. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩoo Wambua nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩa kamera sya kĩmbithĩ kana CCTV nthĩnĩ wa soko wa Kabati kũmulĩka angangany'a ala mekũtwaĩĩsya syĩko sya ũng'ei na ũaani, vala waweta kana kĩkw'ũ kya mũtandĩthya ũũ kĩikethĩe kya mana ĩndĩ kĩthĩwe ũsũngĩo wa kũete ũsesei sokonĩ wa Kabati. Ĩndĩ ve maũndũ mena twĩkale nthĩ tũwete maũndũ ma vaa kwitũ mũsyĩ. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Kabati ĩno, Kabati is the fastest growing town in Kitui County. Lakini ũno nĩko kwitũ. Yu andũ kwambĩĩa kwona yu, okay, kwa seneta yu, sema Kĩvanga. Mheshimiwa Waziri Kĩvanga, kwa heshima zote, kwa sababu huku ni kwenu na ni kwangu, ni kwetu pia. CCTV cameras. The county government of Kitui can take that responsibility for CCTV cameras in common areas. Barabarani ine, tukeke cameras. Kethwa twĩna CCTV cameras, Peter, ona twĩna police post. Andũ ala manekie kĩndũ kĩĩ, nĩtha tũmena mbevo. Si ndio? Na nũndũ ti kĩla mũndũ wa viasala ũtonya kwĩkĩa CCTV camera. County government ya Kitui Ĩtwĩkĩe CCTV cameras in common areas in the fastest growing town in Kitui County, ĩtawa Kabati. Nĩmwasya rĩrĩ. Mũndũ ũseo kya kelĩ. Ona wĩ o vo, ĩtina wa Seneta Kĩoo kũweta kĩĩ, nĩwatũngĩthisw'e ũneeni wake nĩ minista wa itheka na kwĩana kwa mataoni silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Frederick Kĩmanga, na ũla wasyoka jukwaanĩ ĩtina wa seneta kũweta kĩu na kwosa maiki na kũweta kana kamera sya kĩmbithĩ nthĩnĩ wa masoko ti wĩa wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mo ta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmekwĩkĩa mataa nthĩnĩ wa soko wa Kabati. Kwa seneta waitũ, nĩneew'a ndeto syake nzeo, ĩndĩ CCTV camera syĩkĩawa nĩ national government, nũndũ nĩmo maũngamĩe security. Ĩndĩ ta county government kwambĩĩa syumwa ilĩ syũkĩte, nĩtũkwĩkĩa street lights 20 under Ministry of Urban Development. Thĩna ũla mũnene no ũmwe. Markets. Markets are devolved functions. Nĩ sya county government, markets. Lakini mnasema national government ikuje itengeneze nini? Markets under the economic stimulus program. Sasa kama markets zinatengenezwa na national government in a small town like Kabati, kuweka CCTV kwa county government should be a very small thing to do. Kama kuna shida, ndugu yangu, tutasaidiana. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nake nĩwakwata mbau wĩto wa kwĩkĩa ũsesei Kabati, ayĩathana kwambĩlĩlya kwa kĩsese kĩngĩ kyeũ nthĩnĩ wa soko wa Kabati no kana kũnenga atandĩthya ũsesei wa kwĩana. Kwĩsa kwa REREC, kwa andũ ma sitima, na kwĩsa kwa MP's office, kwĩsa kwa ofisi wakwa, nĩtũkwĩkĩa high mast, na nĩnathimiwe o kyumwa kĩthelu. Na security yakwa nĩkwenda kũsisw'a, na nasisya o mĩtũkĩ nĩneethĩiwe ngũtilangany'a isio, locations. Ũndũ kengĩ kũla kwĩthĩaa chief, nĩkwĩthĩaa kwĩna asikalĩ. Nĩnatilanganisye locations na nakwata 10 Kitui West, five in Matinyani, five in Kitui West sub-county. Na one of the locations is Kaui Township. Na nĩnĩsĩ vau nĩtũkwĩthĩwa security tũimyũkĩlangya. Ona wĩ o vo nĩwendaa atandĩthya namo kwĩthĩa me ngũnũ ĩla meũtwaĩĩsya viasala syoo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa ma mũvĩa wa itheka na ũũngamĩi wa mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ me ngwatanĩo na MCA wa wodi ya Matuu Julius Mbili Ndawa nĩmambĩĩsya ĩseso ya kũthũima nduka syonthe sokonĩ wa Matuu, vala kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmethĩwa na mavalũa ma itheka, na mũno kavindanĩ kaa soko wa Matuu katĩ wa masoko angĩ ũkwĩkwatĩw'a kũtw'ĩkĩthw'a mũnusuvaa. Ĩseso yĩĩ yatongoew'a nĩ mũnini wa ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, Mũtũngi Peter, vala waweta kĩeleelo kya ngavana Wavinya Ndeti nĩ kũĩkĩĩthya atandĩthya ma Matuu nĩmethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo wĩanĩ woo, vala ngalĩkonĩ yake Ndawa wakathĩĩa ĩtambya yĩĩ na kwenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa aa. Mũsaũ Ben Mark nĩwasyokethya na ĩ livoti. Ĩseso yĩĩ kĩeleelo kyayo nĩ kũĩkĩĩthya atandĩthya sokonĩ ũyũ nĩmethĩwa na mavalũa ma itheka nzikaĩonĩ sya kweteela municipality ya Matuu. Andũ ma Matuu nĩmesĩ kana nĩmaisye nĩmeenda Matuu yambate ĩvike municipal status. Na nĩenda nĩtũngĩe Ngai mũvea na nditũngĩa ngavana wakwa Mũkumyo Wavinya wa Ndeti nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya andũ ma Matuu, nũndũ Matuu ĩtonya nĩ kwenda ũvika ũla tũnendaa ĩvike. Taoni ila syaĩ town council, ĩvinda ya makanzũ, ila maĩ town council like Masakũ, Mavoko, na Tala na Kangundo, nĩsyambatiw'e syavika municipal status. Na ithyĩ Matuu that time taĩ o town council, lakini tĩyaambatw'a. Ũu nĩ anasye kana timu ĩĩ yooka ũcollect mistake ĩla yeekiwe Matuu yatiĩlwe ĩtina. Na vinyanĩ wa Ngai nongi wa timu ĩĩ na ngavana waitũ, Matuu nĩkũtw'ĩka municipal. A physical planning is something that will foster a lot of development and actually a lot of social balance and social arrangement of everything that is happening in the town. And also, as from the survey department, we are very excited to provide our people with land ownership documents, because as my colleagues have said, this is a document that will help our people to even secure loans, to even do a lot of things with these documents. Peter Mũtũngi, ovisa mũvĩanĩ wa mĩsyĩ mĩnene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwaweta kĩeleelo kya ngavana Wavinya Ndeti nĩ kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa ene nthĩ. Ũmũnthĩ nĩtwetha twĩ vaa Matuu nũndũ wa kĩtumi kya kũthima kĩsio kĩla kyaĩle ũtw'ĩka municipality, ũndũ Matuu yĩendee na kwĩana, na no nginya silikalĩ yose hatua ya ũmĩnenge service ila syaĩlĩle nĩ kana kĩla mũndũ ethe eanĩwe. Na twĩ kwa niaba ya ngavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, Her Excellency, nĩ kana twĩanĩsye mwolooto wake wa mwene nthĩ, kũmũnenge service mbee. Okay, to the people of Matuu, finally, you have the blessings from our able governor that you'll be able to get your ownership documents. You'll be able to have a well-planned and coordinated town like other municipalities within the county. So we are able to solve your problems of boundary disputes across the whole town and the neighboring areas. MCA wa Matuu nĩwakathĩĩe ĩtambya yĩĩ, kwoou imenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa aya. Andũ aa mokĩte kwĩka nyamũ kuma kũla kwĩkwa physical planning, nĩ kenda andũ ma Matuu ala mate title makwate title. Ve andũ me vaa taoni yitũ, mũndũ wĩna nduka yake na nde valũa ona ũmwe wonany'a ũmũnthĩ akasya nduka ĩno nĩ yakwa. Lakini yu andũ aa mooka vaa nĩmooka kwĩka nyamũ isu ikwĩtwa physical planning, nĩ kenda kĩla mũndũ aumĩw'e title ĩla yake. Nĩtwĩsĩ kwĩ title imwe, mũndũ aĩ na title ya 20 na aĩ na iveti ilĩ, na amatia wethĩa maikwona ũndũ mekwĩka. Tenda maanw'e, kĩmwe kĩnewe ya 20, na ũla ũngĩ 20, ĩmwe ya 40, nĩ kenda mũndũ ethĩe na document syake. Ĩseso yĩĩ ya ũmũnthĩ ũũ nĩ kĩndũ kĩseo mũno na kya vata, nĩkĩũtũteithya ithyĩ ta ana biashara na ekali ma Matuu. Andũ makwata title deeds, nĩmethĩwa matonya kwosa loans, kana makatethya andũ moo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou, kyakwa nĩ kũtũngĩa mũvea FAO, the county government, and the national government vala yĩ involved. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti ya Mũsaũ ĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ndaumaalũkĩte maũtũmani o mavũthũ. Ve mũndũ kwasya Mũtongoi TV, upinzani maikane na via, wajipange vizuri before 2027, IEBC iko sawa, nĩ Soli kuma Mĩtambonĩ Kathiani. Ngalĩko ya YouTube, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya kana yĩ nĩngwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana IEBC ndĩsa ũtwaĩĩsya ũsakũani wĩna ũw'o na ũmĩlu. Ũsu wĩtawa Boniface Mũsyĩmi Kĩoko, ngalĩko ya YouTube. Nake Titus Konzi asya IEBC ndĩsa kwĩtĩkĩlĩka ĩvetangwe. Ũsu endekethya IEBC ĩvetangwe na vayĩkĩwa nzama ĩngĩ. Na ĩndĩ, eka tũvike vau kwa oyu, nĩ kwendea ũtukũ wa kwaĩla, na tweekĩwa yĩ tũkeethĩana Wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa twatetheew'a nĩwe Sharon Ndinda kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũtanu wa ngoo nĩ kũnewa kĩla yeetya. Na kĩtai ti wĩthĩe nĩ ma feelings ma weekend. Thayũ na ũyova mũsivi ũlũme, nũndũ savalĩ ĩno twambĩĩa vai kũũngama. Ti ta ũngwatye nesa we. Ndeleva nũla we, DJ Adrian Kavita, ũla mwene mũlĩo. Nzilini wathi, wathi wa Mũkamba, atumĩa nĩ weti, ũmũnthĩ kwĩ mũseli. Nĩ kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 4 sya wĩoo nginya saa 6. Vala